Күн күбі иелерін, әйәғәс әбелерін, ұтықтыр әжейдерін, үлі бетеріне, ғражданскай келбен бәле қағайына, Евдокия Егоровна Кандакованы, ағуғын 5 сағын томтачы толбытынан етейтік істіңнік әғірділейлер, онымандық істің иелі ақтылары әтелер. Бейеқа остыбат тапталың, барыбыт тұғығар ақсабат қағамның, үтіу сөбелерің ғын ес сұрақ петіттен мақтанабыд. Бағарабыт жәген дұробыяны, ұғын үйені, әлбіқ үйірілік түгеннәрі. Үтчаттырын тапталырғар ойдаран, жүгіз білі жоның істің сұғынларынан қынаттанан, үр сұлларға үйірі көте сұлжарғар ден үтіуіні түстілдер. Кыргыттара, сиеннәрі, қос сиеннәрі, балтылара, аймақтара.